Mae Ysgol Rhoshelig ar 2 safle yng nghanol Ceredigion. Fan hyn mae gyda ni safle Rhoseladym Ronant. Ac mae safle arall yma yn Llangeitho hefyd. Rydym yn cystadlu gyda'n gilydd ar gyfer Carol yr Hwyl. Byddwn ni yn perfformo Carol a Sgwâr Llangeitho. Ni'n edrych ymlaen at ganu ein Carol, sef Neges y Nadolig. Felly, bant â ni, mwynhewch a Nadolig llawen. Siôn cornel le di gario, Llôn sa